unboxing ini ya kartu coki-coki yang saya udah beli. Nah, kita akan pilih dulu. Dan guys, jangan lupa subscribe dan klik loncengnya yang di samping subscribe dan like, comment, share. Oke, ke teman-teman kalian. Dan kali ini saya akan buka. Ya, pilih mana ya? Oke, yang ini. Kita buka. Ini isinya kuda poni yang sangat ya. Kali ini buat siapa ya? Udah lah, ntar aja. Dan kedua, saya akan buka. Dan ini tato Transformers tapi jelek. Yang ketiga, kita buka lagi. Susah. Oh no. Dan yang ketiga ini ya. Ini tato semua. Tato semua. Yang keempat ini banyak banget ya, ini tidak di coki-cokinya tapi rasanya enak, tapi ininya nggak berguna. Ini yang ketiga, yang satu dua, yang keempat, ini yang keempat ya. Dan yang kelima apa ya? Kelima kuda poni juga, lagi kuda poni lagi. Yang keempat, yang keenam. Ini kuda poni lagi, kayak gini ya guys, sama. Ya, ini kayaknya sama orang gitu, sama orang. Dan habis itu cuman ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 ya. Ini ya. Itu cuman segini. Ini satu nih. Satu ya guys, yang ini yang satu. Terus yang ini dua, sama kembaran ya. Dan ini ketiga. Ini keempat. Ini kelima. Ini keenam. Nah, ini cuma ada 6, kita sudah. Nah, terus kita akan apa ya? Coba dong, itu buat apa sih? Ini? Iya. Ini tuh buat tempelin ke sini. Cobain satu. Aduh. Oke. Koin dong. Hah? Koin. Emang harus pakai koin? Iya. Jadinya ini plastik doang nih. Itu plastik doang tuh. Nggak nempel. Harus digesek-gesek sama koin gitu biar nempel. Koin dalam. Ada koin nggak? Oh, gunting. Terlalu barbar. Terlalu barbar. Nggak bisa. Nggak bisa. Harus pakai koin. Oke, ini saya udah ketemu koinnya, udah nyelip-nyelip. Harus saya gesrek dulu. Nggak bisa. Gimana? Dibaca itu kan ada di baliknya, ada caranya. Tempelin.
nggak bisa. Udah baca caranya belum? Belum. Lepas plus keterangan diinginkan selalu basah bagian Basahin. Oh, dibasahin. tato dengan tisu basah hingga merata. Dan 3, diamkan dan biarkan sampai kering selama 30 detik. Lalu tarik dan lepas perlahan kertas di atas tato. Nah, harus pakai itu ya guys, pakai air. Jadinya kita di sini ada itunya, ada bacanya. Kalian baca, saya tadi lupa bacanya. Dah. Scan dulu, ini cuman sekedar tato doang, saya unboxing sampai di sini. Dan